Hello nurses and hello top notchers So welcome again to my YouTube channel So thank you nga po pala sa ating mga 1,000 subscribers Salamat po sa inyong pagtitiwala at salamat po sa inyong suporta So our topic for today is all about your COVID-19 Mga bagong tanong sa COVID-19 na posibleng lalabas sa inyong nalalapit na board exam Okay so let's begin with our question number 1 Question number 1 Select the most common symptom associated with COVID-19 A dry cough, B headache, C fever or D shortness of breath. Okay, so which of the following is the most common symptom associated with COVID-19? So take note nurses that all of these are signs and symptoms of COVID-19, but the question is asking you what is the most common symptom associated with COVID-19. Take note nurses that cases of COVID-19 can be asymptomatic. Press symptomatic and symptomatic. And kapag meron ng signs and symptoms ng COVID-19, pwede siyang maging mild, moderate, and severe case. Okay. So, which of the following is the most common symptom of your COVID-19? So, is it dry cough, headache, fever, or shortness of breath? So, take note that the most common sign of an infection is fever. Okay. A fever is not a disease, but usually it is a sign that your body is trying to fight an illness or infection. Okay. So, you get a fever because your body is trying to kill the virus. So, fever is 87.9% of all COVID-19 cases. And, the second most common symptom is the dry cough. So, take note, fever is the most common signs and symptoms of your COVID-19 while your dry cough is the second most common symptom. Okay? So, para mas matandaan po natin ang signs and symptoms ng ating COVID-19, we have your mnemonics COVID. Okay? So, what is COVID? C for your cough and shortness of breath, O for your onset of fever, V for your vomiting, I for the increased fatigability or tiredness, and letter D for diarrhea. Okay, so tatandaan nyo lang po yun. We have your COVID mnemonics for the signs and symptoms of COVID-19. We have your cough and shortness of breath for letter C, O for the onset of fever, V for vomiting, I for increased fatigability and D for diarrhea. So that is your mnemonics for your COVID-19 signs and symptoms. COVID mnemonics. The next question number two: What is one measure of interdisciplinary care in a patient with COVID-19? A. The nurse consults the pharmacist for the compatibility questions. Letter B. Case management, physicians, nurses, and pharmacy Meet to discuss long-term goals for a recovering COVID-19 patient. Or letter C, a nursing assistant ask the nurse to coordinate care for this patient, or letter D, case management ask for nurse input into how the patient is doing. Okay. So in your question number two we have a keyword here, the interdisciplinary care. So nurses, if we say interdisciplinary care, it is the integration and collaboration among all members of the healthcare team in patient care planning towards a positive outcome. So ito po yung collaboration among the healthcare team members. So among which of the following options or choices here shows interdisciplinary care? Okay. So A B C or D the correct answer here is letter B. A case management physician nurses and pharmacy meet and discuss a long-term goals for a recovering COVID-19 patient. So option letter B shows interdisciplinary care for a patient with COVID-19. So letter B is the correct answer here. Then next question number 3 what are risk factors for contracting COVID-19? A high fever, not washing hands, and shortness of breath. B healthcare workers, dense population, and identification of heart and lung comorbidities. Or, letter C, keeping distance of six feet or more, attending a meeting on Zoom, speaking on the phone with a friend. Or, letter D, headache, drinking from the same cup as someone else, and shaking hands. So, among which of the following is a risk factor for contracting? COVID-19. Okay, so letter A and letter D are eliminated kasi hindi naman 'yan risk factor kundi signs and symptoms naman yung nandyan sa ating mga options na 'yan. And nahalo po siya sa risk factors. Okay? So not washing hands is the risk factor in your letter A, but the high fever and shortness of breath is a signs and symptoms of your of your COVID-19. So risk factors for contracting COVID-19 here is letter B being a health worker and living with a dense population and having a comorbid conditions like your heart disease and your lung diseases. So, letter B is the correct answer for your question number 3. Because your option letter C, keeping distance of 6 feet or more, attending a meeting on Zoom and speak on the phone with a friend are measures to prevent transmission and to prevent your uh, to prevent your COVID-19 infection. So hindi po siya risk factors kundi preventive measure po 'yan sa ating COVID-19. So eliminated din yung letter C. So the correct answer here is still letter B. The next question number 4. What priority nursing diagnosis would be selected for a patient with COVID-19 who is asking to see their spouse constantly throughout the day? A. risk for deterioration, B. deficient knowledge about disease or letter C risk for anxiety or later D impaired breathing patterns. So, what is our priority nursing diagnosis for a patient who asking to see their spouse constantly throughout the day? So, take note in your nursing diagnosis, we have your uh, actual nursing diagnosis, the risk nursing diagnosis and the potential nursing diagnosis. So, always prioritize your actual nursing diagnosis. So, Eliminated ang letter A and letter C because these are the risk diagnosis, risk nursing diagnosis. B or D are the remaining options. So the correct answer here is letter B. D it is the deficient knowledge about the disease kasi bawal naman talaga makipagkita ang isang COVID-19 patient sa kanilang mga asawa kasi nga isolated na po sila once na sila po ay nagkaroon ng COVID. 19. So, bawal po sila magkaroon ng contact sa iba. So, letter B is the correct answer. So, it shows a deficient knowledge of the patient about the disease. So, option D is incorrect because we have an insufficient data in our situation that shows that the patient is having an impaired breathing pattern. So, letter B is the correct answer here. Next, question number 5. What is the highest priority when admitting a COVID-19 positive patient to the hospital? A. Infection control B. Knowledge about the disease. C. Knowing the vital signs or letter D. Calling the respiratory therapist. So, among which of the following is our highest priority when admitting a patient with COVID-19? So, the correct answer here, nurses, is letter A, infection control. So take note nurses and always remember that when handling a case of COVID-19, either it is suspect or confirmed case of COVID-19, we must always prioritize our infection control. Kasi iwasan po natin yan yung ating spread of the microorganism. So we must prevent the transmission of the disease because this disease is considered as infectious and contagious. So tatanda po natin yan, infection control is our highest priority when admitting a COVID-19 positive patient in a hospital. So, we must wear a complete set of personal protective equipment. Okay? Again, so infection control is the highest priority. Letter A is the correct answer. Then next question number 6. How often should individuals with suspected or confirmed COVID-19 who are on home isolation take their temperature? A. Every morning, B. Every night. C, twice a day or letter D, three times a day. Okay, so ilang beses mo daw ito take yung temperature mo kapag ikaw ay naka-home isolation. So the correct answer here, nurses, is letter C. Okay, twice a day po yan. So as recommended, you must take your temperature in the morning and one at night. So letter C is the correct answer. Twice a day mo ang take yung body temperature mo kapag ikaw ay nasa home isolation. So letter C is the correct answer. Then next question number seven. A serologic test can be ordered for a patient that previously had symptoms of COVID-19. What is this test looking for? A. Antibodies. B. Antigens. C. White blood cells. Or D. HCG. Okay. So a serologic test that can be ordered for a patient that previously had symptoms of COVID-19 is known as your COVID antibody test. So letter A is the correct answer. So. If we say antibodies, antibodies are the serum protein or the protective serum protein in our body that are produced after infection. So antibodies are produced by the B cells. And take note, nurses, that it takes one to three weeks, according to the CDC, that your body may create antibodies against COVID-19. So, one to three weeks bago makabuo yung katawan natin ng antibodies against COVID-19. And also, new research has found that people who have recovered from COVID-19 may have immunity to SARS-CoV-2 for 8 months or more after infection. So, new research po yun na meron pong uh, mga research published sa ating, uh, sa ating mga sources na nagsasabi na ang ating antibodies ay pwedeng tumagal daw ng 8 months or more. Kapag ikaw daw ay nagkaroon ng infection, tatagal daw yung antibodies sa katawan mo ng 8 months or More. So that is your new research. Okay, new research has found out that eight months or more daw ang itatagal ng antibodies after COVID-19 infection. Okay? So take note, we have your antibodies letter A. So if we say antigen kasi, antigen yan naman yung dine mismo niya yung mismong pinaka-infectious agent natin, yung presence of your of your virus or the surface of your virus that causes COVID-19, the SARS-CoV-2. So hindi po yan yung sagot. Next question number 8. The patient calls his primary care provider to report a cough, fever and nausea for the past 3 days. Which of the following recommendations should the patient follow? A. Take axillary temperature every three days. B. Stay home away from others. C. When coughing, cough on hand to cover. Or letter D. Wash your hands for a minimum of 15 seconds. Okay. So, among which of the following recommendations should the patient follow? A, B, C, or D? So, elimination po tayo dito. Letter A, eliminated po yan kasi taking uh, taking temperature should be uh, twice a day, morning and at night. So letter A is eliminated. Then next we have your letter C. When coughing, cough on hand to cover. No. So sabi ng ating CDC and WHO kapag tayo daw ay uubo or tayo ay mag-sneeze, kailangan daw natin mag-sneeze or umubo sa isang uh, tissue or napkin paper, okay? So tissue or napkin paper, tapos itapon natin yan sa tamang uh, sa tamang basurahan. Or kapag wala tayong tissue or handkerchief, kailangan natin mag-sneeze sa ating elbow at hindi sa ating mga kamay. Okay? So letter D naman ay mali din, eliminated din yung ating option letter D because if we say hand washing, hand washing should be performed at least 20 seconds each hands. Okay? So mali po yung 15 seconds, kailangan 20 seconds or more Okay, so advocated po ng WHO, the best time for hand washing should be 40 to 60 seconds for the entire procedure. Okay, so letter B is the correct answer here. Stay at home and stay away from others and complete your 14 days home isolation. So letter B is the correct answer here. The next question number nine, the official name of the 2019 novel coronavirus is A. SARS-CoV b 2019 n cove c sars cov 2 or letter d covid 19. take note ang tinatanong sa ating question number nine is the official name of the novel coronavirus in 2019 so novel means a new or not found before na virus okay so the official name of your virus that causes the covid 19 is letter c the sars cov 2 okay that is the official name By your uh, International Committee of Taxonomy on Viruses Sila po yung nagbigay ng pangalan ng ating Causative agent that causes COVID-19 The ICTV or the International Committee on Taxonomy on Viruses ICTV announces that the official name of our causative agent that causes, uh, causes COVID-19 is the SARS-CoV-2 on February 11, 2020. Okay? February 11, 2020, dineclare po nila na ang ating official name ng virus na nagkokus ng ating COVID-19 ay SARS-CoV-2. At ang COVID-19 naman ang pangalan ng ating sakit. So, letter C is the correct answer here. The next question number 10. The official name of the disease associated with the 2019 novel coronavirus is A. SARS-CoV-2, B. COVID-19, C. MERS, or D. SARS. So take note, ang tinatanong naman dito is the official name of the disease. Okay? The official name of the disease is your COVID-19, letter B. Okay? So take note, the official name of the novel coronavirus is the SARS-CoV-2, while the official name of the disease is the COVID-19. So kung ICTV ang nagpangalan sa virus, ang nagbibigay naman ng pangalan ng sakit ay yung ating WHO, okay? WHO announces the official name of our disease as COVID-19 is still on February 11, 2020. Okay? So COVID-19 is the official name of the disease associated with the SARS-CoV-2 infection. So letter B is the correct answer here. And next question, number 11. What has been determined to be the primary method of transmitting the SARS CoV 2 virus? A. Touching contaminated surfaces and then touching your face before washing your hands. B. Standing in close proximity to a symptomatic infected person and inhaling expelled droplets from coughing or sneezing or getting the droplets on your lips or in your eyes. or letter C is standing in close proximity to an infected person who is not yet symptomatic or letter D breathing in a suspension of airborne virus that linger in the air hours after an infected person has vacated the area. So among which of the following is the primary method of transmitting the SARS-CoV-2 virus? So take note, nurses that the primary method of your uh, transmission of the SARS-CoV-2 is via respiratory droplets. Okay, respiratory droplets po ang ating primary method of transmission of your COVID-19. So the correct answer here is letter B. COVID-19 transmission is possible when you are standing in close proximity to asymptomatic infected person and inhaling expelled droplets from coughing, sneezing, or talking or getting the droplets on your lips or in your eyes. Okay, so take note that your COVID-19 or the SARS-CoV-2 uh, positive agent may uh, can be inhaled or can be uh, acquired through your respiratory droplets. So for your option letter D breathing in suspension of airborne virus. So take note it is not an airborne. So nagiging airborne lang po siya kapag nasa mga enclosed spaces po tayo or kapag tayo nagperperform ng na mga aerosolized procedure sa ating patient. So letter D is an incorrect answer. So, letter B is still the correct answer. So, standing in close proximity, especially kapag ito ay less than 6 feet or wala pang 1 meter distance to a symptomatic case. Okay, so letter B is the correct answer here. Next, question number 12. What does a molecular test for SARS-CoV-2 detect? A. The presence of viral RNA B. Antibodies against the virus see the surface of the virus or the D than viral nucleocapsid antigen. Okay. So, if we say molecular test, this is the RT-PCR, the real-time uh, polymerase chain reaction test or the uh, reverse transcriptase polymerase chain reaction test. So, ang dinedetect po ng ating RT-PCR is the presence of your viral RNA. So, letter A is the correct answer here. So, viral RNA po ang ating dinedetect sa ating uh, RT-PCR. So, Take note that RT-PCR is the gold standard confirmatory test to diagnose your COVID-19. Next, question number 13. What are SARS-CoV-2 serological antibody tests most useful for? A. The determination of past infection with a commonly circulating human coronavirus. B. Determining long-term immunity status against SARS-CoV-2. C. Determination of a recent or prior infection with SARS-CoV-2 or letter D, none of the above. Okay, so antibody test. Sabi natin kanina that antibody test will, uh, uh, antibody test result will show you if you have an antibody, kay antibody against COVID-19. Okay, These antibodies will uh, indicate that you have a recent or prior infection with SARS-CoV-2. So ito yung magpapatunay na ikaw ay na-expose sa virus at nagkaroon ka ng antibody. The presence of antibody will not suggest the active uh, the presence of your active infection. So it will only indicate that you are exposed to a certain causative agent that causes the disease like your uh, SARS-CoV-2 kaya nagkaroon ka ng, ng ating antibodies. Yung antibodies na yon yun yung magpapatunay na ikaw ay nagkaroon ng COVID-19. So letter C is the correct answer here. Next question number 14. Sometimes people infected with SARS-CoV-2 never show signs or symptoms of the disease. This is called a an blank infection. A presymptomatic, B symptomatic, C asymptomatic or D fatal. So keyword in your question number 14 is never. Never daw siya nag show ng signs and symptoms of the disease. So, if the patient shows signs and symptoms of the disease, that is called symptomatic. Pero pag wala, that is asymptomatic. So, an asymptomatic case is an individual infected with SARS-CoV-2 who does not exhibit symptoms at any time during the course of infection. So, letter C is the correct answer. Yung presymptomatic symptomatic naman natin, a pre case, sila yung mga nung nag-test po sila, wala silang in-exhibit na signs and symptoms. Then, A few days after ng test nila at yung result is nag uh, nagtested positive po sila pero wala silang signs and symptoms then a few days after magkakaroon din po sila ng sintomas ng COVID-19 unlike kay asymptomatic throughout the course of the infection wala po silang ipapakitang signs and symptoms so take note ikaw man ay asymptomatic presymptomatic or symptomatic still pwede po tayo makapanghawa doon okay so letter C is the correct answer Next, question number 15. Which of the following are common signs and symptoms of COVID-19? Select all that apply. 1. Sudden weight loss. 2. Full body rash. 3. Muscle pain or myalgia. 4. Fever. 5. Sore throat or 6. Cough. Okay, so isa isa-isayin po natin dyan. So, number one, sudden weight loss. Okay, so, is it a common signs and symptoms of COVID-19? No. Okay, so, mali ang ating option number one. So, remove all choices with number one. So, tanggal ng letter A natin. Next, number two, full body rush. Okay, meron po bang full body rush ang COVID-19? Is it common to your COVID-19? No. Still, there is no. So, incorrect option ang number two. Remove all choices with option number two. So, eliminated ang letter B. So, C and D na lang ang natitira. So, number 3, muscle pain. So, meron bang muscle pain? Yes, myalgia is present in your COVID-19. The next, number 4, fever. Fever is also present in COVID-19. And that is the most common symptom of COVID-19. So, eliminated na yung option letter D kasi wala siyang number 3 kanina. So, the correct answer here is letter C. Letter C, 3, 4, 5, and 6. Kasi sa COVID-19, common po yung sore throat at saka yung cough. Okay? Common na po yung uh, sore throat and your cough. So, take note that the most common signs and symptoms of your COVID-19 are the fever, cough, and the shortness of breath. Less common lang yung mga body aches and body pains. The sore throat, the diarrhea, the headache, the presence of your conjunctivitis, and the presence of your new loss of taste or yung tinatawag natin na agusia, okay? And the loss of smell or yung tinatawag natin na anosmia, okay? And also the presence of your rash on the skin or discoloration of your fingers and toes kung tawagin natin ay COVID toes. So, the correct answer here is still letter C, 3 4 5 and 6. The next question number 16, which of these COVID-19 symptoms require immediate and urgent care? Select all that apply. 1. Muscle pain, 2. Short throat. 3. Troubled breathing, 4. Blue lips or face, 5. Headache, 6. New confusion or inability to arouse, 7. Persistent pain or pressure in the chest or 8. Fever. Okay. So Which of the following here are serious signs and symptoms of your COVID-19? So muscle pain and sore throat are common signs and symptoms of COVID-19 so eliminate po ang ating 1 and 2. So all options with number 1 and number 2 are eliminated. So that is test-taking strategy. A, B, and D are now eliminated. So the remaining uh, option here is letter C. So it is the correct answer. So 3, 4, 6, and 7 are the correct answer here. Okay? So trouble breathing Blue lips or face, new confusion or inability to arouse or yung parang laging inaantok, persistent pain or pressure in the chest are all COVID-19 signs and symptoms that requires immediate and urgent referral. So, these are considered as serious signs and symptoms of COVID-19. Letter C is the correct answer here. Then, next question number 17. Who is at increased risk of severe COVID-19 disease? Select all that apply. Number 1 people with diabetes, number 2 people who are obese, number 3 children under the age of 12, and number 4 people age 65 and over, and number 5 people with high blood pressure or number 6 young women age 14 to 19. So, isa-isain po natin 'yan. Option number 1, people with diabetes. So, diabetes is a comorbid condition listed by your WHO and uh, CDC who are increased risk for your severe COVID-19 disease. Also with your option number two, which are the people who are obese. Option number three, children under the age of 12, kahit na po sila ay at risk sa ating COVID-19, but they are not at risk for a severe COVID-19 case. So number three is eliminated na. So all choices with number three are eliminated. So A and D are eliminated. So B or C na lang ang natitira. So number 4, people age 65 and over. So take note, elderly are the most vulnerable for COVID-19 disease and they are at increased risk for severe COVID-19. So pasok ang number 4 natin. Number 5, people with high blood pressure. So pasok din po yan because high blood pressure is one of the comorbid condition listed by the WHO and CDC for the increased risk of severe COVID-19 disease. And number 6, young women age 14 to 19. So although meron tayong mga cases ng ating COVID-19 sa ating 14 to 19 years old, still they are not at increased risk of your severe covid-19 so number 6 is eliminated also so the remaining option here is letter c so the correct answer here is 1 2 4 and 5 letter c is the correct answer next question number 18 how is diagnosis of covid-19 most commonly confirmed a rt pcr testing b chest ct scan c viral culture testing or d bacterial culture testing so Via nasal and your throat swab Okay Yung ating mga specimen sample Ay ating ina-undergo ng ating confirmatory test Known as the RT-PCR testing So, letter A is the correct answer So, RT-PCR remains the gold standard confirmatory test For your COVID-19 Because it detects the presence of your viral RNA. So, it is highly sensitive and is specific and it can deliver a reliable diagnosis of RT-PCR multiples your viral RNA kaya na-detect po natin siya sa ating test or procedure. So, letter A is the correct answer here. And by the way, kapag tanongin kayo sa board exam kung ano yung makikita nyo sa chest scan or chest x-ray ng patient natin with COVID-19, the most common finding there is the presence of your ground glass opacities. Okay? Ground glass opacities, that is the most common finding in your chest CT scan. The next question number 19, which of the following are the most classic symptoms of COVID-19? A. Fever, headache, and stiffness. B. Fever, Cough, and Shortness of Breath C. Fatigue, Nausea, and Vomiting and letter D. Fatigue, Headache, and Diarrhea So nasabi natin po kanina yan that the most classic signs and symptoms of COVID-19 are the fever, cough, and your shortness of breath Okay, So letter B is the correct answer Most classic symptoms of COVID-19 includes your fever, cough, and shortness of breath And next, number 20, which of the following individuals is most likely to have the highest mortality risk from COVID-19? A. 8-year-old boy with peanut allergy. B. 43-year-old woman with gout. Letter C. 23-year-old man with chronic migraines. Or letter D. 82-year-old woman with congestive heart failure. Okay. So the most vulnerable or increased risk of your COVID-19 deaths is letter D. 82-year-old woman with congestive heart failure. So elderly na nga po siya, meron pa siyang comorbid condition related sa kanyang puso. So heart and lung disease also with cancer, diabetes, obesity or any other comor uh, comorbid conditions that causes immunosuppression like your uh, taking your uh, chemotherapy drugs and corticosteroid drugs or immunosuppressant drugs are increased risk of your deaths in COVID-19 and increased risk of your severe COVID-19 disease. So, letter D is the correct answer here. And, syempre, last question. Syempre, hindi po mawawalang ating bonus question. Which of the following is a major cause of death among patients with COVID-19? A. Acute Respiratory Distress Syndrome. B, renal failure, C, hepatic encephalopathy, or D, brain herniation. So, alam po natin yan, that the major cause of death among patients with COVID-19 is the acute respiratory distress syndrome. That is secondary to your viral pneumonitis na nagkukos ng acute respiratory distress syndrome. So, letter A is the correct answer. So, ARDS is the major cause of death among your patient with COVID-19. That leads to your hypoxemia. And your hypoxia, so letter A is the correct answer. So among the reported uh, complications of severe COVID-19 includes your ARDS or the acute respiratory distress syndrome, acute kidney injury, acute liver injury, venous thromboembolism, and the cardiomyopathy. So yan po yung mga severe COVID-19 complications: acute respiratory distress syndrome or the ARDS, acute kidney injury. acute liver injury, venous thromboembolism, and cardiomyopathy. Okay? So, yan po yung ating 21 items board questions sa ating COVID-19. So, sana po lumabas ito sa actual board exam at sana yung mataman nyo po itong lahat.